Noj qab nyob zoo rau tag nrho tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom txiv txhua leej txhua tus. Ntawm no kuj rov qab yog kuv Dab Neeg Ncig Ntuj thiab na yom. Lub no kuv kuj txeeb txeeb tau lub zoo sij hawm rov qab los nrog txoj me dab neeg teev ntshav lub cawm siav na yom. Txoj no ntawd ces nws kuj yuav yog txoj tsib kiag lawm thiab. Kuv yuav muab tham txuas ntxiv txoj plaub uas peb twb muab tham tso tseg los ntawd lawm. Yog li ntawd kuv yuav tsis pub kom nkim peb txhua leej txhua tus lub me zoo sij hawm uas muaj nuj nqis. Kuv yuav muab tham thiab muab piav xws li tom ntej no, es ua tsaug ntau. Nyob rau hauv ib lub zos uas loj kawg nkaus li, tiam sis ua li cas hnub no es lub ntuj cia li dub nciab, ho nag tshauv tshiab tshiab, ntuj ces dub ib tog tuam xwb ntag. Ua li cas muaj ib hnub es nyob rau lub zos Zoov Ntsuab no, ces lub ntuj cia li los nag xauv npo, ho tej me dej kwj deg kwj ha ces ntws laub siv lug nrov vig vig vwg vwg. Yog li ntawd thaum no tus thawj tswv zos uas nyob rau hauv lub zos no thiaj li tau hu cov niam txiv laj mej pej xeem lawv tuaj sib tham thiab sib hais. Tus thawj tswv zos thiaj li tau hais rau cov niam txiv laj mej pej xeem hais tias, ua li cas hnub no es nyob rau hauv peb lub zos no es ntuj yuav los nag loj tag npaum no, thiab me dej kwj deg kwj ha es yuav ntws sib laub sib lug? Puas yog hais tias peb mus ua txhaum dab tsi rau tej tim tswv teb chaws? Yog li ntawd thaum no lub cov niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus los lawv kuj teb hais tias, peb kuj tsis tau mus ua dab tsi uas yog ua txhaum rau cov tim tswv teb chaws kwj deg kwj ha thiab. Yog li ntawd thaum no lub tus txiv muam dab ces nws yeej paub zoo thiab nws yeej nkag siab hais tias tej zaum yuav tsum yog tus me nyuam nab dawb uas nws ntes los lawm ntag. Tiam sis nws thiaj li tau teb ntua rau tus thawj tswv zos hais tias, tej zaum yuav yog raws li tus thawj tswv zos hais lawm, vim hais tias thaum uas tus thawj tswv zos hais lus ntawd tag xwb ces tus txiv muam dab nws twb xav tawm kiag. Nws thiaj li tau los hais rau tus thawj tswv zos hais tias tej zaum yuav cuam tshuam txog tus me nyuam nab dawb uas tus txiv muam dab tau ntes los mus ntawd. Tiam sis thaum no tus thawj tswv zos nws thiaj li tau hais tias yog vim li cas tiag koj thiaj li tau hais tias yog tim tus me nyuam nab dawb ntawd no? Tiam sis thaum no tus txiv muam dab thiaj li tau teb rau tus thawj tswv zos hais tias, vim hais tias txij li thaum uas kuv ntes tus me nyuam nab dawb los, yog kuv pheej tab ua npau suav pom ib tug txiv yawg hwj txwv dawb paug, hnav tib ce khaub ncaws dawb paug, nws tau los hais rau kuv hais tias kom kuv tso kom tau tus me nyuam nab dawb ntawd tawm mus. Yog tias kuv tsis tso tus me nyuam nab dawb no tawm mus, ces tej zaum peb lub zos no yuav puas ntsoog. Tiam sis thawj tswv zos, kuv qhia rau koj, kuv yog ib tug neeg uas muaj txuj ci siab, ua ntej uas txhua leej txhua tus yuav tuaj tawm tsam kuv yog ib qho uas nyuaj. Yog li ntawd tus me nyuam nab dawb no yog ib tug nyuam nab dawb uas muaj txiaj ntsig rau kuv thiab poob kuv lub dag lub zog uas kuv tau mus ntes tus me nyuam nab dawb ntawm no los. Yog li ntawd kuv yuav tsis kav tso tus me nyuam nab dawb ntawm no mus. Yog li ntawd thaum no tus thawj tswv zos thiaj li tau hais tias, yog hais tias koj twb tseem tsis kam tso tus me nyuam nab dawb ntawm no tawm mus thiab, ces peb cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau lub zos Zoov Ntsuab no yuav puas nroog es koj ho puas paub? Koj puas paub hais tias vim koj tib leeg xwb es ua rau peb cov niam txiv laj mej pej xeem, cov uas quaj ntsuag los muaj, cov uas poob lub kua muag los muaj tag nrho. Yog li ntawd tib tug me nyuam nab dawb no xwb es koj kav tsij muab nws tso mus. Yog tias koj tseem tsis tso thiab, yog ib hnub twg peb cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau hauv lub zos no ntsib kev kub ntxhov dab tsi, ces koj tsis txhob tu siab hais tias kuv tsis tau ceeb toom rau koj ua ntej. Thaum no lub tus txiv muam dab npau npau taws kawg nkaus, nws yeej tsis quav ntsej thiab nws yeej tsis noog txog tus thawj tswv zos ib lo lus li. Nws thiaj li tau npau taws thiab lem fias los mus rau puag pem nws lub tsev lawm. Tiam sis thaum no lawv txhua leej txhua tus ces thawj tswv zos thiaj li tau hais kom lawv txhua leej txhua tus ceev faj kom zoo tshaj plaws. Ob peb hnub no ces tsis txhob tawm mus dab tsi, vim lub ntuj nws txawv thiab tej huab tej cua, tej nag, tej kwj deg kwj ha los ntws loj kawg nkaus li. Nyob tsam ho yuav muaj kev kub ntxhov los kev cuam tshuam txog cov niam txiv laj mej pej xeem. Thaum no lub cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau lub zos Zoov Ntsuab no, ces tau ob peb hnub no ces lawv yeej nyob rau hauv lawv lub vaj lub tsev, ua tsis tawm mus ua hauj lwm dab tsi kiag li. Tiam sis ua li cas muaj ib hmos xwb, hnov lub xob ces nthe ntig ntig ntwg ntwg. Thaum no lub Muj Loov thiab nrog rau txiv huab tais Zaj Laus Zaj Dawb thiab nrog rau niam huab tais thiab nrog rau nws cov tub mab tub qhe lawv tawm tuaj saum yaj ceeb no coob kawg nkaus li, uas yog tuaj mus pab kom tau Nplaim Dig, vim lawv paub hais tias Nplaim Dig nyob rau pem tus txiv muam dab nws lub tsev uas raug kaw nyob rau hauv cov tawb lawm. Tiam sis tus txiv muam dab ntawm no los nws tsis yog tus txiv muam dab uas dog dig lauj. Nws paub hais tias Nplaim Dig yuav tsum yog ib tug nkauj zaj lawm, tiam sis raug cov khawv koob los ntawm tus txiv muam dab. Yog li ntawd tus txiv muam dab nws paub hais tias cov zaj ntawm no los yog lawv cov tib neeg ntsuab dej, es lawv ho ntshai txog dab tsi, nws thiaj li tau mus muab ib co ncau kav theem coj los pav rau lub tawb, ho tau muab cov tooj liab coj los ua rau cov hlau uas kaw Nplaim Dej, thiaj li ua rau Nplaim Dej nws tshwm raug cov hlau ntawm no, ces ua rau Nplaim Dej tus kheej nws kub kawg nkaus li. Thiab txhua txhua hom uas yog cov neeg ntsuab dej, ces lawv yuav txav tsis tau ze vim lawv ntshai txoj hlua kav theem thiab ntshai cov tooj liab kawg nkaus. Thaum no lub, lawv txawm ua dej loj npaum li cas los mus, los yeej kuav tsis txog Nplaim Dej ib zaug li, vim tus txiv muam dab no nws txawm txuj ci khawv koob kawg nkaus. Yog li ntawd lawv tau tuaj phoj phoj thiab phov phov ib hmos los ua rau lawv txhua leej txhua tus ces raug mob kawg nkaus. Hais kiag ntawm txiv huab tais Zaj Laug Zaj Dawb xwb los nws yeej raug mob ib yam nkaus thiab. Thaum no txiv huab tais Zaj Dawb nws thiaj li tau xav kiag lub tswv yim hais tias, tsuas yog muaj Nraug Seev tib leeg thiaj li yuav pab tau xwb, yog tias tsis muaj Nraug Seev ces tej zaum yuav pab tsis tau li. Lawv thiaj li tau thim kiag rov qab los mus. Ua li cas muaj ib hnub Nraug Seev ob lub ntuj cov pib tu nag lawm zuj zus, vim thaum uas lawv tuaj tsoo tsis tau lub nkuaj hlau uas tso tau Nplaim Dej, ces lawv rov qab ces thiaj li ua rau tej dej nag no tu tag, tiam sis ua rau tej kwj deg kwj ha ces khoob lug. Tiam sis Nraug Seev nws yuav tau tuaj mus khwv no, es Nraug Seev thiaj li yuav tau noj. Ces Nraug Seev thiaj li tau tuaj mus rau puag tom teb los mus. Ua li cas hnub ntawd cia li pom kiag tib tug me nyuam tub hluas loj siab ntshua, hnav tib co khaub ncaws liab ploog, nqis kiag saum qaum kev los mus, thiaj li tau hais tias, Nyob zoo tus me phooj ywg Nraug Seev. Yog li ntawd thaum no Nraug Seev mam ntsia kiag, ua li cas yog ib tug tub hluas loj siab ntshua thiab. Nraug Seev thiaj li tau hais tias, Nyob zoo os npawg, yog muaj teeb meem dab tsi os koj thiaj li los tau kuv kev li ntawm no? Thaum no nws thiaj li tau hais tias, Koj puas paub hais tias yog tim koj xwb thiaj li ua rau tus neeg kuv hlub nws raug teeb meem li ntawm no? Yog hais tias hnub no koj tseem tsis mus pab nws thiab, koj tsis txhob tu siab hais tias kuv tsis tau ceeb toom thiab tsis tau hais rau koj. Thaum no lub, Nraug Seev thiaj li tau hais tias, Koj hais dab tsi? Ua li cas kuv tsis nkag siab li? Kuv tsis tau txeeb leej twg teej, tsis tau chua leej twg tug, thiab kuv tsis tau hais tias kuv yuav paub tus neeg koj hlub yog leej twg, thiab koj wb twb tsis tau sib paub dua los ua li cas hnub no koj cia li lam los hais li ntawm ko rau kuv? Kuv tsis paub hais tias koj tab tom hais dab tsi. Thaum no lub, thiaj li ua rau Muj Loov ces nws npau taws kawg nkaus. Muj Loov thiaj li tau hais rau Nraug Seev hais tias, Koj tseem ua txuj tsis paub thiab no los? Koj puas paub tias Nplaim Dej yog leej twg? Nplaim Dej yog tag txiv huab tais Zaj Dawb ib tug me ntxhais ntxawm uas txiv huab tais hlub kawg nkaus. Koj puas paub hais tias tam sim no nws raug kev txim txom npaum li cas? Ua li cas koj tseem tsis mus pab nws thiab? Koj puas paub hais tias kuv hlub thiab txhawj nws npaum li cas? Yog tias koj tseem tso tsis tau nws thiab, koj lub caj dab yuav tsum tu xwb xwb li ntag. Thaum no lub, Nraug Seev thiaj li tau hais tias, Koj hais Nplaim Dej no los? Cas koj yuav hais lus tsho dag luaj li pawg? Nplaim Dej nws yog ib tug nkauj neeg, nws tsis yog ib tug nkauj zaj raws li koj hais. Ua li cas koj yuav hais lus tsho dag tso luag? Ua li li koj twb tsis tau muaj pov thawj, ua li cas koj tam sim hais li ntawm ko rau kuv lawm? Thaum no thiaj li ua rau Muaj Loov npau taws kawg nkaus. Muaj Loov thiaj li tau dhia kiag tom no thiab npuaj kiag Muaj Loov sab xib teg tuaj mus, ua ntsov fwj tom no tuaj xwb ntag, pom kiag tib co dej khov ntsuab xiab tom tuaj, ua rau Nraug Seev ces zam kiag, muab Nraug Seev lub cev tig lees xwb ua rau lub ntsis dej khov pov tseem thiab dhau plaws rau tom ntej. Ces thaum no lub, Nraug Seev thiaj li tau tias, Phooj ywg, muaj lus dab tsi maj mam hais, ua li cas koj yuav sib dag sib zog xwb? Thaum no lub Muaj Loov thiaj li tau thau zog ntawm Muaj Loov sab uas caj npab ntawd, ua li cas tau kiag tib tsab ntaj me me xwb, tiam sis Muaj Loov tib yoj kiag xwb ces tsab ntaj ntev kiag tuaj tib tsab zuag pliam dawb paug. Muaj Loov thiaj li tau tib laig ntaj tom no tuaj mus xwb ua rau Nrog Seev nws thiaj li thau zog rab ntaj ntawd nws duav siv los thaiv kiag nreeb nreeb ob peb teg xwb. Ua li cas Nrog Seev mam li saib zog, ces muaj loov twb ntse ntse ntawm Nrog Seev ib sab thiab, tsawv nkaus Nrog Seev lub caj dab lawm ntag. Tiam sis ua li cas thaum ntawd muaj loov tsa kiag muab lub sab xib teg yuav los npuaj rau ntawm Nrog Seev lub taub pliag, cia li pom kiag tib lub khaub lig cua uas yog dej khov nrov phooj ua rau muaj loov pov rhees. Yog li ntawd thaum no Nrog Seev mam li saib zog ntawm Nrog Seev ib sab, ua li cas tus ntawm no ces nws txiv neej twg yog tib tug txwj laug plaub ncau ntev ntev thiab plaub hau dawb paug xwb ntag, ntse ntsoov ntawm Nrog Seev hauv ntej. Yog li ntawd thaum no lauj, thiaj li ua rau muaj loov txhos caug ntua hais tias, thov hawm koj txiv huab tais zaj dawb. Thaum no lauj nws thiaj li tau hais tias, tub muaj loov, yog li cas koj thiaj li tau tuaj tsim kev kub ntxhov rau me tub Nrog Seev li ntawm no? Koj puas paub hais tias nws tsis muaj choj muaj chim nrog koj, koj ua dab tsi li ntawm no rau nws? Thaum no lauj, muaj loov thiaj li tau teb ntua rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais zaj dawb, koj puas paub hais tias tim nyuag ntawm no xwb es nplaim dej thiaj li tso lub txim zoo li ntawm no? Kuv tsuas yog hais nws zoo zoo kom nws mus pab nplaim dej, tiam sis ua li cas nws thiaj tseem tias nws tsis to taub thiab nws tsis nkag siab dab tsi li. Yog li ntawd kuv thiaj li xav muab nws nraig mus, ces txij no nplaim dej yuav tsis tawm tuaj sawv ceev ceev no ib zaug ntxiv lawm. Thaum no lauj, txiv huab tais zaj dawb thiaj li tau hais tias, me tub muaj loov, koj puas paub hais tias tsuas yog muaj me tub Nrog Seev tib leeg xwb thiaj li mus pab tau nplaim dej lub sij hawm tam sim no? Koj puas paub hais tias peb cov tib neeg ntsuab deg yuav tsis muaj tsab peev xwm mus txav ti ntawm tus txiv maum dab ntawd ib zaug kawg li, koj yeej paub zoo. Tsuas yog muaj tib neeg xwb thiaj li mus tso tau, tiam sis yuav tsum yog Nrog Seev xwb mas thiaj li yuav mus tso tau nplaim dej. Yog hais tias koj thiaj tseem tua Nrog Seev pov tseg lawm thiab, ces koj yuav hla tsis dhau kuv tus ntawm no kiag. Ua ntej yuav ua dab tsi yuav tsum mloog kuv ua ntej tso. Thaum no lauj, muaj loov thiaj li tau tias, thov txim ntau txiv huab tais zaj dawb, vim yog kuv siab kub zog lawm xwb. Thaum no txiv huab tais zaj dawb thiaj li tau hais tias, me tub Nrog Seev, koj puas ua li cas? Thaum no Nrog Seev thiaj li tau hais tias, kuv tsis ua cas tus txwj laug. Thaum no lauj, nws thiaj li tau hais tias, me tub Nrog Seev, kuv tsis paub hais tias xyov koj paub hais tias me ntxhais nplaim dej yog leej twg lawm los tsis tau paub, tiam sis me ntxhais nplaim dej nws hlub thiab nyiam koj kawg nkaus li. Nws pheej tuaj soj koj puag thaum uas koj me me los mus, tiam sis ua li cas muaj ib hnub ces nws cia li raug tus txiv maum dab ntes mus li ntawm no. Tiam sis peb cov neeg ntsuab deg yuav tsis muaj tsab peev xwm mus tso tau, vim nws muaj txuj ci siab thiab fwv fua loj kawg nkaus, peb yeej txav mus txi ti. Tsuas yog muaj koj tib leeg thiaj li yuav mus tso tau me ntxhais nplaim dej xwb. Es yog tias koj tsis xav li cas, koj pom tau hais tias nws yog koj ib tug muam los yog ib tug tshee ze rau ntawm koj, es koj pab mus tso kom tau nplaim dej, yog koj xav tau dab tsi los kuv mam li muab rau koj. Thaum no lauj, Nrog Seev thiaj li tau hais rau txiv zaj laug hais tias, txiv zaj laug, hais txog ntawm kuv lub tsiaj lub ntsig kuv yuav tsis xav tau, tiam sis hais txog ntawm txoj kev mus tso nplaim dej, kuv mam li mus tso los tau. Vim kuv hais tias ua li cas tau ib ntus no es tsis pom nplaim dej, es nws tuaj nrhiav kuv lawm. Tiam sis qhov tseeb tiag yog nplaim dej zoo li ntawm no lawm xwb. Koj tsis txhob txhawj, kuv mam li mus pab kom tau nplaim dej. Tiam sis kuv kuj tsis paub hais tias kuv yuav pab tau nplaim dej li cas. Yog li ntawd, yog koj txiv huab tais tsis xav li cas no, cia kom kuv nrhiav kom zoo lub sij hawm kuv mam li mus pab. Vim tias tus txiv maum dab no nws yog tus txiv maum dab uas tsis yuav leej twg hais kiag li, thiab nws yog tus txiv maum dab uas muaj txuj ci siab heev. Yog tias leej twg ua txhaum dab tsi rau nws lawm, nws tuaj yeem tua tau pov tseg. Thaum no lauj, txiv huab tais zaj dawb thiaj li tau hais tias, me tub, koj tsis txhob txhawj. Yog tias koj pab tau kuv tus me ntxhais nplaim dej lawm, kuv mam li tiv thaiv koj. Yog li ntawd thaum no Nrog Seev thiaj li tau tias, ua li ntawd os txiv zaj laug, kuv mam li ua tsev li koj hais seb yuav zoo li cas. Thaum no lauj, ua li cas tib pliag ntshis xwb ces Nrog Seev nws cia li los txog ntua rau tom tsev no. Nws xav lub tswv yim li cas es nws thiaj li yuav mus tso tau. Thaum no Nrog Seev kuj ib ke ntshai, tiam sis nws kuj ib ke xav hais tias, ab, yog hais tias nplaim dej nws yog tus neeg uas siab phem, ces tej zaum ntshe nws twb muab kuv noj tag lawm. Txawm tias nws yuav yog ib tug nkauj zaj nkauj dab li cas los xij, tiam sis nws yeej tseem pab kuv puag thaum kuv tseem me me los lawm. Tos kuv hais tias ua li cas kuv mus txhua txhua qhov los pheej pom tus me nyuam dab dawb tsawv kuv tas li, thiab kuv ntsib teeb meem dab tsi los nws pheej los pab kuv tas li no. Qhov tseeb tiag nws yog ib tug nkauj ntsuab dej los sav, qhov xwb yog tas txus huab tais ib tug ntxhais ntxawm diam, es ho los xaiv nrog ib tug tub nrog zoo li kuv no, yog ho yuav puas yuav muaj teeb meem thiab puas muaj dab tsi thiab os. Thaum no Nraug Seev nws tus kheej tsaus ntuj kiag xwb nws thiaj li tau npaj mus rau puag pem tus txiv muam dab. Thaum no lub Nraug Seev mam li tuaj nyas nyas thiab tuaj zov zov tus txiv muam dab, tus txiv muam dab thiaj li tau tsaug zog. Nraug Seev mam li nyas thiab nqa Nraug Seev rab riam mus hlais txoj hlua kav theej tus, ces Nraug Seev thiaj li tau tso tus me nyuam nab tawm los mus. Thaum no lub thaum uas tus me nyuam nab sab sab kawg nkaus li, ces Nraug Seev paub hais tias nws yog nplaim dej, ces Nraug Seev thiaj li tau nqa tus me nyuam nab tawm khiav los mus rau puag tom ib lub hav zoov uas loj loj. Thaum no lub hav zoov no yog ib lub hav zoov uas loj kawg nkaus li. Thaum uas tag kis sawv ntxov, ces tus txiv muam dab sawv los mus, ua li cas lub ncauj tawb cia li qhib lawm. Tiam sis nws yeej paub zoo hais tias yeej yuav muaj tib neeg tuaj tso nws tus nab ntawm no lawm xwb ntag, es tus ntawm no ho yuav yog leej twg thiab. Yog li ntawd thaum no lub nws mas chim thiab npau taws kawg nkaus li. Ua li cas peb hnub tom ntej no xwb, pom lub ntuj cia li los ib kob nag, ces nplaim dej tus kheej thiaj li tau nqis mus txog rau hauv txus huab tais zaj dawb. Thaum no lub nplaim dej mus txog ces nplaim dej tib tug yuag yuag thiab tib tug plaub hau ces ntev ntev kawg nkaus li. Lub ntsej muag ces nqaij daj tshuv xwb, zoo li tsis muaj ib qho ntshav li ntag. Thaum no thiaj li ua rau niam huab tais thiab txus huab tais nkawd txhawj xeeb txog nplaim dej kawg nkaus li. Nkawd thiaj li tau hais rau me ntxhais nplaim dej hais tias, Nplaim dej, koj puas paub hais tias lawv tib neeg yaj ceeb kuj muaj cov muaj zoo txuj, tiam sis kuj muaj tus neeg siab phem siab zoo. Koj puas paub hais tias yog koj mus ntsib tus neeg siab zoo ces tsis ua cas, tiam sis yog hais tias koj ntsib tus neeg uas siab phem, ces koj yuav raug teeb meem li ntawm no. Yog li ntawd thaum no lub nplaim dej nws tus kheej lam sab sab xwb, tiam sis nws thiaj li tau hais rau txus huab tais thiab niam huab tais nkawd hais tias, yog niam huab tais thiab txus huab tais nkawd tsis xav li cas, Nraug Seev twb yog ib tug neeg uas mus tso tau nplaim dej zaum no, ces cia mus tos Nraug Seev tuaj nyob rau hauv yeeb ceeb no, es ua Nraug Seev ib lo lus raug es Nraug Seev mam li rov qab puas tau. Thaum no los txus huab tais zaj laug nws kuj pom zoo raws li nws tus me ntxhais nkauj ntxawm nplaim dej hais. Thaum no lub nws thiaj li tau txib ob tug tub rog nce tuaj mus rau saum yaj ceeb no, es tuaj mus coj Nraug Seev tuaj mus ib lo lus raug nyob rau hauv lawv qab ntsuab tim txwv no lub. Ua li cas muaj ib hmos Nraug Seev pw pw tom txaj, ces cia li pom ob tug tub hluas cia li los txog ntua ntawm qhov rooj thiaj li tau tsa tsa Nraug Seev hais tias Nraug Seev puas nyob lawm. Nraug Seev nws thiaj li tau hais tias nws nyob, es yog muaj teeb meem dab tsi. Nkawd thiaj li tau hu Nraug Seev tawm tuaj rau puag nraum zoov no, es nkawd mam li hais rau Nraug Seev hais tias, peb tus txiv huab tais xav kom koj mus ntsib peb tus txiv huab tais no. Thaum no lub Nraug Seev thiaj li tau hais tias, tej zaum neb tuaj nrhiav yuam kev neeg lawm, kuv tsis yog tus neeg uas neb nrhiav, vim kuv yog ib tug tub pej xeem dog dig, tsis muaj tsab peev xwm yuav mus ntsib nej tus txiv huab tais. Thaum no lub nkawd thiaj li tau hais tias, npawg Nraug Seev, koj tsis txhob xav dab tsi ntau, vim peb tus txiv huab tais thiab peb tus ntxhais huab tais xav ntsib koj, vim nkawd thov kom peb tuaj caw hais tias coj koj mus ua ib lo lus raug, qhov uas koj tau pab tau peb tus ntxhais vaj ntxwv rov qab los. Thaum no lub thiaj li ua rau Nraug Seev mam li tsa dheev txog hais tias yuav tsum yog txiv huab tais zaj dawb lawm xwb xwb li ntag. Nraug Seev thiaj li tau hais tias, neb tus npawg ho txhob xav li cas, es neb mam hais rau txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd hais tias kuv tsis xav li cas thiab, es kom nkawd kav tsij tu kom tau nplaim dej kom zoo xwb. Nws tsis xav li cas vim nws niam laus laus lawm, es nws yuav nrog nws niam nyob thiab pab nws niam ua qab num nyob rau saum no. Yog tias muaj dab tsi los mam li sib ntsib dua. Thaum no lub thiaj li ua rau nkawd ob tug thiaj li tau teb ntua hais tias tsis tau os npawg Nraug Seev, vim txiv huab tais kom wb tuaj zaum no li cas lawv tsum coj kom tau koj mus xwb. Yog tias coj tsis tau koj mus, ces ntshe txiv huab tais yuav muab wb rau txim, thiab wb ua wb txoj hauj lwm tsis tiav ces wb yuav tsis muaj ntsej muaj muag mus rov qab mus ntsib txiv huab tais. Koj tso siab, yog muaj teeb meem dab tsi, peb mam li pab koj niam ua xwb, vim peb tej neeg muaj coob muaj ntau. Thaum no lub Nraug Seev thiaj li tau hais tias, ab, yog tias lawv yog cov neeg uas coj ncaj thiab lawv yog cov neeg uas coj zoo, tej zaum yuav tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Tsis ua li cas, yog lawv twb tuaj thov txog ib zaug lawm cia kuv mus los yeej tsis ua cas. Thaum no Nraug Seev nws tus kheej mam li teb rau nkawd tias tau kawg, Nraug Seev mam li nrog nkawd mus. Thaum no lub Nraug Seev os, nws mam li npaj siab nrog nkawd mus. Ua li cas Nraug Seev lawv tuaj tuaj txog rau puag tom ntug zos no, es Nraug Seev hais rau nkawd hais tias ob tug npawg, peb yuav mus li cas mas? Nkawd thiaj li tau hais tias koj tsis txhob txhawj os npawg Nraug Seev, koj qhib qhov muag es wb mam li coj koj mus xwb es koj thiaj li yuav tsis ceeb. Thaum no Nraug Seev nws mam li qhib kiag qhov muag, ces nkawd tib yoj tes xwb Nraug Seev lawv ploj ntshis. Ua li cas tos nco xwb nkawd cia li kom Nraug Seev rua qhov muag los, ces lawv twb mus nyob rau ib lub ntuj tshiab, yog ib lub teb chaws uas vam meej kawg nkaus. Tej me vaj tse ces tshiab thiab ci wb iav, thiab tsis tag li ntawd tej me nplooj xyoob nplooj ntoo nyob rau hauv lub teb chaws no ces ntsuab xwb xiab. Tej me paj yog ib co paj txiv duaj uas tawg tau zoo zoo nkauj heev li, yog ib lub tuam tsev uas loj loj. Cov tub mab tub qhe ces coob li coob, ho cov me ntxhais qhev uas nqa ub nqa no ces nplawg pes ntiav xwb lauj. Nraug Seev mam li hais tias qhov ntawm no es nws ho yog qhov twg lawm? Nkawd thiaj li tau hais tias npawg Nraug Seev, koj tsis txhob txhawj os, ntawm no yog peb txwv huab tais Zaj Dawb nws lub vaj loog uas yog nws lub tuam tsev ntag. Thaum no lub, thaum uas nkawd coj Nraug Seev tuaj txog ntua xwb, ces Nplaim Dej nws twb khiav kiag mus tuav kiag Nraug Seev sab tes. Nplaim Dej thiaj li tau hais tias, koj twb tuaj lawm los Nraug Seev? Thaum no Nraug Seev mam li tias, kuv twb tuaj los Nplaim Dej, ob peb hnub no koj zoo li cas lawm xwb? Ua li cas koj lub ntsej muag daj tag li? Thaum no Nplaim Dej nws thiaj luag ntxhov ntxhi, ho nyob rau ntawm Nplaim Dej niam thiab txiv uas yog txwv huab tais Zaj Dawb los nkawd luag ntxhov ntxhi thiab nkawd thiaj li tau los txais tos Nraug Seev yam uas zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum uas tuaj txog rau hauv txwv huab tais Zaj Dawb lub teb chaws, ces thaum no Npuj Loov los nws kuj tuaj saib Nplaim Dej ib yam nkaus lauj. Thaum uas nws pom Nplaim Dej ua li ntawm no ces nws tus kheej npau taws kawg nkaus, tiam sis nws kuj ua tsis tau li cas, vim hais tias tab tom nyob rau hauv Nplaim Dej lub vaj loog los yog nyob rau hauv txwv huab tais Zaj Dawb lub vaj loog xwb. Yog nws tsim kev kub ntxhov tsam tej zaum yuav muaj teeb meem, ces kom zoo sij hawm tso nws mam li muab Nraug Seev ntsaig kiag pov tseg xwb no lauj. Thaum no txwv huab tais Zaj Dawb thiaj li tau hais rau Nraug Seev hais tias, me tub, koj nrog kuv nyob li peb hnub rau hauv no, kuv yuav caw kuv cov niam txiv leej pej xeem lawv mus cab nyuj cab twm los, es peb yuav ua koj ib lo lus raug uas koj tau pab kuv tus me ntxhais. Yog tias tsis muaj koj ces tej zaum kuv tus me ntxhais twb los tsis txog thiab tsis muaj sia rov qab los ntsib wb ua niam ua txiv li ntawm no lawm. Thaum no Nraug Seev thiaj li tau hais rau txwv huab tais Zaj Dawb hais tias, txwv huab tais, tsis txhob xav dab tsi ntau thiab tsis txhob xav li ntawd koj. Txawm hais tias tsis muaj kuv los tej zaum nws yuav muaj lwm tus los pab tau, thiab tsis tag li ntawd los tej zaum nws yog txoj hmoo xwb, es tsis tas nej yuav siv nyuj siv twm siv tsiaj los ua kuv ib lo lus raug. Txawm nej hais lub ncauj lo lus qhuas qhuas xwb los nws kuj yog ib lo lus uas foom koob hmoov rau kuv zoo kawg nkaus li lawm os txwv huab tais. Thaum no txwv huab tais Zaj Laug nws thiaj li tau hais tias, me tub Nraug Seev, koj tsis txhob hais li ntawd ko. Yog hais tias kuv tus ntawm no txib lawm yuav tsum tau ua raws. Thaum no Nraug Seev nws ua tsis tau li cas, nws thiaj li tau hais tias, ua li ntawd txwv huab tais. Thaum no lub, thaum uas Nraug Seev tuaj nyob rau hauv qab ntsuab tim txwv no, ces Nplaim Dej nws zoo zoo siab, nws thiaj li tau mus kom cov ntxhais txib mus nqa tau ib ce khaub ncaws los, kuj tsis yog ib ce khaub ncaws huab tais, tiam sis kuj yog ib ce khaub ncaws uas zoo zoo nkauj, uas yog cov niam txiv leej pej xeem li khaub ncaws. Thaum uas lawv nqa los rau Nraug Seev na, thaum uas Nplaim Dej kom Nraug Seev mus hloov khaub ncaws, ces Nraug Seev nws thiaj li tau mus hnav kiag tau tib ce khaub ncaws tawm plaws los, uas tsis yog ce khaub ncaws uas khaub khaub hlab lawm, ua li cas yog tib tug hluas nraug uas zoo zoo nraug heev li, uas tsis tau muaj leej twg uas Nplaim Dej yuav pom uas zoo nraug npaum li Nraug Seev li lawm lauj. Yog li ntawd muaj ib hnub, txwm kiag li peb hnub nyob rau qab ntsuab tim txwv no, ces lawv tau mus cab tau ob tug nyuj thiab ib tug twm coj los tua los ua Nraug Seev lo lus raug. Thaum no nkawd ob niam txiv zaj laug thiaj li tau hais rau Nraug Seev hais tias, yog hais tias Nraug Seev tsis xav li cas ces nrog lawv nyob ob peb hnub no los tau. Tiam sis Nraug Seev thiaj li tau hais rau nws huab tais thiab txwv huab tais nkawd hais tias, Nraug Seev niam twb los laus lawm es kom nkawd los txhob xav li cas thiab, es Nraug Seev yuav rov qab mus lawm saum yaj ceeb, yuav mus pab Nraug Seev niam ua hauj lwm rau ub rau no. Yog li ntawd thaum no txiv huab tais zaj laug nws thiaj li tau muab tau ib nab txha kws rau nrog seev nqa los mus, hais tias kom cov txha kws ntawm no cia nrog seev nqa los es tsis txhob muab rau leej twg, es coj mus tsim kho nrog seev lub neej xwb. Thaum no nrog seev thiaj li tau hais rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, cov txha kws ntawm no xwb saum peb yaj ceeb muaj ntau kawg nkaus li, es kuv tsis yuav es koj txhob xav li cas. Tiam sis thaum no txiv huab tais thiaj li tsis tseev li, nws thiaj li tau kom nrog seev nqa los mus. Thaum no nrog seev thiaj li ua ib siab yuav tawm los mus rau puag saum yaj ceeb no. Thaum no lub, thaum nrog seev tawm los mus ces nplaim dej quaj quaj kawg nkaus li, tiam sis nplaim dej los nws thiaj tseem nco ntsoov cov lus uas txiv huab tais ntuj tau hais tseg, hais tias yog tias nplaim dej qhia txhua tsav txhua yam rau nrog seev, ces yuav tsis muaj hnub uas yuav daws tau lo lus foom ntawm nplaim dej thiab nrog seev nkawd no lub. Es noj qab nyob zoo na, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom es xis txhua leej txhua tus. Ntu tsib ces kuv yuav muab los tham xaus li ntawm no xwb, es nej npaj txiab tos noog ntu rau uas kuv yuav tham los saib seb tom ntej no. Tsis txhob hnov qab nias lub pob subscribe npawm pub rau kuv, es kuv yuav tso ntu txuas ntxiv tom ntej koj thiaj li yog ib tug uas xub xub tau mloog es ua rag ntau.